Imana ibamugisha murakoze. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuzamure ibiganza. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Mfuate microphone munyaki. Bwana asifiwe. Ahimidiwe Yesu. Tuzamure ibiganza. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Mushumba kefu. Who
Hallelujah. Amen. Mwita. Muve hasi. tubere ibyiringiro watubere ibyiringiro
Namenye kuri se ubutuzi
Yesu abaha umugisha. ngenganya avuze ijambo ry'Imana ni ryiza. Ijambo ry'Imana ni ryiza. Mu bintu byantangaje ku ijambo ry'Imana, hari igihe uko tuba mu ntambara za Satani kubera ko dukijijwe, hari igihe nza narwaye, yego kumva hari ukuntu umeze si, ariko ikiza kinyereka ko ijambo ry'Imana rigira ububasha. Sema amen. Baza barivuga kana ngenda numva dusonga ko turagenda tugenda tubadiriwe, tugenda tumanuka. Ageze ku mwana, nukuri nari nicaye hariya nariko ntekereza ku mwana wanje, nabonye sinzi ukuntu kageze bucya kaba karandevye, umutima wamubwira ngo nje gushaka yogati y'umwana. Tutavuganye na nyina kariko kandeba hariya umutima neza, nje ku Kwakira ijambo ry'Imana isaha yose neza. Arasoza kandi.
ibitabo kama